Hey guys, ani ram sugo ang chini kha khaino tono kaham wngna hinwi hinkhe ang kaham no phunukgano hino tamo mui songna nai. Chwng daily ma mui kothok chaya do. Oiso oiso chwng denta rok bo chao, hinkhe mui thokya rok bo chao. Hinkhe tini tamo songjakno nai naigena, specially ang no nangno tini songwi phunukgano. Ani comment no masa nwngkhe tangwi mamui songya hinwi swngo. Hinkhe ang tini nono nokno songwi phunukgano. Mamui songnani start khailai sinai, kolomani kolomo somoi bo kom, kolom twi rok kok tongbai kha ani. Tang sugwi paitro phaiba je kolom kok tong koloma bagwi. Fridge bisingo khe manwi kwbangma no mui songjaknai. Tamo songjakno. Bisingo hapaikha, hingke mui thokya hinwi saphano se. A songna thangkha, hingke a bai khaklo songnai chini nogo tini. Abo ang songnani start khaisinai. Swkang puila mai swkang box rwgranai, yang mui helep sini, khaklo helep sini, mai mung thangtung. O ani mung tamo sabo saiman, comment khai sana ta pokdi, o ani mung tamo. Mai songnani bagwi nai paigra tabuk ang. Mai naga borok. Yuk, hingke mai nai pikha tabuk bono. Sugra. Ai box ri paikha tabuk mui ni bagwi ready khainai. Ano swkang twi chomwi ton rwgwna fridge o damani. Nogo mui kwbangma songjakni bagwi phungo songmani amo chaya, chwng phungo sa horo waisa chao, bokno horo hinwi, hinkhe specially ang kisa chaya. Phungo waisa, jephuru khe chana mai khwi bo chakhe bo ang bo hino bohok buhur nukhuro sani hatai. Hinkhe abagwi chini nogo phungo je songmani, diphoro mai chayani bagwi mui tongkho. Hinkhe ang khaklo simi songsinai, mai bai khaklo simi songmani tongo, hinkhe tei kunu kwrwikha. Khaklo khaksa chai paijak, abagwi khaklo khaksa simi tong suo, hinkhe tak chwng bono bono songlainai. Fridge o dai tongma bagwi kwchak kwchak wng tongkha, bini colour sitrangwi. Taklai bo chwng khaklo, chini nogo first time miya bwsakha tini bwsakha hwnkhe first time no. Thoto thogo, tini hwnkhe chwng sob somoi sidugo, bo khaklo bwlano hwnkhe chakhi chakhi hwnkhe sidukya, hwnkhe chakhi chaya hwnkhe sudu, hwnkhe honda rok chana hwnkhe bukhuk twi rwo, hwnkhe chwng bono khai sidugwi rwo. Ta chwng bono thok bai chana hinkhe chikon chikon khe rainanai. Khe a bacha khaina bagwi kari box sai rwgrakha, hwnkhe a twtwi o chomjak kho. Tabuk bono ang twini kariwi sitra samrok buli rwnai. Hwnkhe chini khaklo bo rabaikha. Mo khe extra chwraini bagwi tonwi rikha. Thok ri rwgwrwna swkang a baja khaina hinkhe ba. Nang thangsi chan thogo, thogo dongwi kwlangjak. Yong kwlai rikha. Khai maisa o se. Fry wngkha kwchak wngwi nai na. Chanda. O tamo? Chanda ne? Tamo? Aphuk. Tang sabo. Yang, yang na sab, yang phai sabai di, chanda sarai. Saya. Nwng bai than bagwi ni mokol chips nukjago. Chwng tini asa naimani chwng omo Japan ni se order khaina haro. Yang thok wng tongkha ang. Chini o current thangma bagwi camera stand rok nahar tongwi thok tongmani sai maliya ang. Ang a bacha sikang khe twi no o karai karai ni se yang sokai o. Hingkai ang a twi onek bar nung rwkha. Ko yago, yago ani tesli wngjakmani ko. Mo hwnkhe tok bukur songwi, tok bukur songwi rw tang rwkha tako abagwi kiru mwkhang bo tari khai. Ulo khe hindi bwrwi sitra tei sitra wngkha na. Mokol rok o tari khai mokol nukya se. Hwnkhe bukung rok o kanchi bukung kotorma hwnkhe tei bo bukung khuli paikhe. Once more! Once more! Once more! Kanchi bukung kotorma hwnkhe tei bo bukung khuli paikhe. Women. Abo khe kirui ang. Hachal hachal khe khar thang. Chini ang current thajing thangjak, tabuk se current phaio, kolomani bo. Fan ta current phaisi fan choli-o, hwnkhe ang video khai tongma to ani ring light bai khai tongma se, hwnkhe current pharikha onek no. Hai moso muini bagwi helep gana, hwnkhe moso nawi takari oro. Bisi moso kwbang chaya, abagwi moso kom narwkha ang. Yana muna nakha. Philnani ta kiri tongo ang bono. Yang abo na kha tong sini thaichuk kumun. Chanai. Oi, tako se buliya. Naithokmani naidi colour. Baksa hwnkhe horogo, horogo thajik kumun chaya bui swraimung tongkhu. Hwnkhe tei rok paisa. साला ये दुख काहे खत्म नहीं होता बे? Ani abo mungya kho hinkhe ano phirok ma naio khamwi thanai je hinwi yang thajik bo sai tongo hinkhe ba abo phirokna nango yang phirok yang khamwi thangkhe ses. Ei, dara. Asporon di song sinai. Moso no kaham khe fry khaino. Moso mun paikhe ang tabuk khaklo rwsinai. Tamo riya riya hwn tongmani thom bai kwtwi se rwjakya. Phaimaliya, sakno thoikha. Bini colour no bai le thoya hwn tongso. Pengna bagwi simi swkang boksa rwkha tak piyaj rok moso. Moso riya chwraini bantani bagwi piyaj simi moso kaisa ri sino. Bahan jai bai kholai khe chana muitu kok tongo. Ang thaichuk bahai sai kholai no bisi thokjak kukho. Kumon hinkhe da. Norok bai hwna obo bwrwi twi phano chakrak. Nok ang chakrak phano hindi. Bo ang chakrak no hamala sao. Bwsani mui bo muna naithok kha, kutugwi tongkha. Colour khe naithok wng tongkha, bini sinjai se, bini si thogani hai ma tongsio ang colour naiwi. Yang mui khol kwlangwi ang manwi chaya tongmaya, bukhugo jesphano manwi thepai tongna nango. Hwnkhe chini oro dry fruit tongo, dry fruit omo tongmani ang muitu pogwi tongo. Hwnkhe taksa muitu manwi rw manwi chana muchungwi phatsa khe. Omoni mung sabo saiman, omoni mung sabo saiman naidi, kaham khe nai naidi. Sabo saiman omoni mung comment khai sadi, omo besibak bolong rogo manthogo. Bolong rogo chwng mane mung kaham khe chao, hwnkhe omo khe bukur bakar gwnang. Bisingo bwchlwi bo tongo chikon chikon. Ang khai rwkha dek no. Tabuk mung simi sana baki. Ang to bung mano, haiphano bung saya, norok comment khai sadi, nang bung saliya, nang bung saya, nang saya mano se. Saya mano se. ये क्या है? Gani mung bo modi rokha. Modi rok mung bo twi na nang. Bo twi kisi sari rokha. Bo twi tabuk. Abo ri sinai. Khe chini phungo, mane diporo, phungo no hinmano, phungo songmani dal thokka onek no, hwnkhe colour to sitra no, but haiphano bini ros khe thokka, hwnkhe bagwi aswk mui songliya, yang ani mui bo kutugwi tongkha, colour khe sitra sokai bele, colour naithokliya, colour naithokya phano thokgano hai ma tongo. Ani mui tamo thago. Somsai ni mui thoya bono. Songmani de, mui thogon sawan nong na thoya bono. Somrok thing no. Thokliya mui. Ang thokliya. Bo tabuk se tongo de. O. Ako sorry, sorry, sorry. Oh, sorry, sorry, sorry. Do sagare. Ke bo kongre ni lumjak asa kok sana na ya. Ke bini bagwi tei muthung ri rwkha. Yang ani mui bo munkha, dal to munjak se already, musi musi muthungmani, hinkhe tak bono kariwi kholop rikha, tabuk chini o mui munkhe no paikha. Thokya hinwi je wngmani kari rikha, je bini thokno tong thogo hinwi, kunu uansukliya, kunu babiliya, ui sudui kom rijak bagwi, Hai phano sari thothokno thokya norok comment khai sadi, a rok bo tongjak bwla thokban thokano colour sida phano ani tabuk. Joto mui no munbaikha, mairok mui rok to agi puila no munbaikha, hwnkhe tabuk last ni mui amo munwi hwnkhe tabuk ang mwkhang rok sui fresh wngwi subscribe khainai rok sui pai tabuk ang room o thangwi tongo. Kwchang room hwnkhe light off khaijak ang room o. Ayang ma bai sara hwnkhe game thwng tonglaio, game thwngwi kok bang tongkhe borok hwnkhe. Mwkhang sui pai tabuk, bwtharok hui, mwkhang hui, rap khe rest khaigwna. Ano mane chajaknai rok, hamjaknai rok, ani comment no, ani je bihun sadi. Hey. Chajaknai rok bisi ba ani comment no naigwna sao bisi hamjak. Like the video. Tamsa nwng mamui tongya sablaha. Nwng tongya sablaha. You subscribe and join on new videos. Nwng borok nugwi sacha omo twi sakari. Sadi. Microphone. Tamo? Microphone wo. Microphone tamsa microphone. Phone no so. Oh, nwng video nugo? English bai. English bai, English bai sadi do ako. English bai sai khna gede. English ba? Ang school ni sakha. Da ako. I have a new school, Don Bosco School, Hyderabad. But I here in the Jiranya. Da ako. Hwnkhe tai? Hwnkhe nini master o, "What is your name?" hwn swngwi tamo sanai? Present. Present. Baigan. Hai, present pho, "What is your name?" hwnkhe tamo? Bo ani English khna tongkha bwlasa bro. Tangwi lom sai khna rwgad dati. Roman English bai, I'm sick. Ha? Roman English bai. I'm sick. Gan tabi tisi hator thani. Dako. Tenge, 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 tenge. Corona virus da manja. What? Corona virus. Nope. Tabuk ang mai chai phaidrop, mai chawi mwkhang sui fresh khe phaidrop. Hwnkhe kai tini ni bagwi video aswkno, next vlog tini malai phinai and like, subscribe khe tabok di and puila simi paithak jora tongmo jotono no hambai. Bye.